Pebbles Live. Hello cuties, welcome to Pebbles. Today you are going to learn 1 to 50 figures and words. 1. O-N-E-1. 2. T-W-O 2. 3. T-H-R-E-E 3. 4. F-O-U-R 4. 5. F-I-V-E 5. 6. S-I-X 6. 7. S-E-V-E-N 7. 8. E-I-G-H-T 8. 9. N-I-N-E 9. 10. T-E-N 10. 11. E-L-E-V-E-N 11. 12. T-W-E-L-V-E 12. 13. T-H-I-R-T-E-E-N 13. 14. F-O-U-R-T-E-E-N 14. 15. F-I-F-T-E-E-N 15. 16. S-I-X-T-E-E-N 16. 17. S-E-V-E-N-T-E-E-N 17. 18. E-I-G-H-T-E-E-N 18. 19. N-I-N-E-T-E-E-N 19. 20. T-W-E-N-T-Y 20. 21. T-W-E-N-T-Y-O-N-E 21. 22. T-W-E-N-T-Y-T-W-O 22. 23. T-W-E-N-T-Y-T-H-R-E-E 23. 24. T-W-E-N-T-Y-F-O-U-R 24. 25. T-W-E-N-T-Y-F-I-V-E 25. 26. T-W-E-N-T-Y-S-I-X 26. 27. T-W-E-N-T-Y-S-E-V-E-N 27. 28. T-W-E-N-T-Y-E-I-G-H-T 28. 29. T-W-E-N-T-Y-N-I-N-E 29. 30. T-H-I-R-T-Y 30. 31. T-H-I-R-T-Y-O-N-E 31. 32. T-H-I-R-T-Y-T-W-O 32. 33. T-H-I-R-T-Y-T-H-R-E-E 33. 34. T-H-I-R-T-Y-F-O-U-R 34. 35. T-H-I-R-T-Y-F-I-V-E 35. 36. T-H-I-R-T-Y-S-I-X 6. 36. 37. T-H-I-R-T-Y-S-E-V-E-N 37. 38. T-H-I-R-T-Y-E-I-G-H-T 38. 39. T-H-I-R-T-Y-N-I-N-E 39. 40. F-O-R-T-Y 40. 41. F-O-R-T-Y-O-N-E 41. 42. F-O-R-T-Y-T-W-O 42. 43. F-O-R-T-Y-T-H-R-E-E 43. 44. F-O-R-T-Y-F-O-U-R 44. 45. F-O-R-T-Y-F-I-V-E 45.
46. FORTYSIX 46. 47. FORTYSEVEN 47. 48. FORTYEIGHT 48. 49. FORTYNINE 49. 50. FIFTY 50. Pebbles Live.